Perkenalkan, saya kawan Ade dan teman saya kawan Esther. Kesempatan yang kali ini kita akan menyampaikan tentang perlombaan cuci tangan etika baru yang akan dibawakan oleh Esther. Silakan Esther. Terima kasih buat Kak Ade. Tentang cuci tangan atau etika baru. Sebelumnya saya mau tanya nama Bapak Ibu, pasti udah tahu cuci tangan itu seperti apa. Boleh disebutkan cuci tangan itu pengertiannya ke Bapak? Yang biasa aja, yang sederhana. Belum tahu. Perlu dijelaskan secara lagi. Ini kalau secara ilmunya, cuci tangan itu kita akan membersihkan tangan dan dari jemari menggunakan air dan sabun atau cairan antiseptik untuk menjadi bersih dan memutuskan rantai kuman. Tujuannya ini untuk pencegahan penyakit. Dari situ kita lagi mengenai cuci tangan. Ini ada beberapa poin. Ini yang pertama, cuci tangan mengurangi risiko diare dan itu. Kenapa bisa diare? Ada yang tahu? Kenapa bisa diare? Kita biasanya ada orang yang sembarangan makan, tangannya kotor, lupa cuci tangan, langsung ambil makanan, terus kita makan, ada kuman-kuman nempel di tangan, pindah di perut. Dan ini bisa diare. Terus yang kedua, cuci tangan mencegah infeksi mata. Kenapa bisa infeksi? Ibu pernah cuci kacamata? Bapak juga? Biasanya tangan kita kotor, itu bisa waktu kita pegang mata, kucing-kucing besar yang ada yang terlipat, tangan kita kotor bisa mata kita sakit, timbul merah-merah, jadi infeksi. Yang ketiga, cuci tangan dapat mencegah infeksi saluran pernapasan. Kenapa kok saluran pernapasan? Karena cuma kita ini misalnya kita pegang itu, tangan kita kotor, kita harus bersihkan dulu. Kita nggak tahu tangan kita kotor, hanya timbul ini iritasi, ada yang sensitif misalnya nggak kuat kuman atau virusnya bisa masuk, bisa bagi virus, tak bersih juga. Kemudian cuci tangan harus mencegah berbagai penyakit. Ini ada COVID-19 yang corona, kita tahu semua. Ini ada hubungannya sama yang infeksi saluran pernapasan tadi. Awalnya dari batuk pilek, kita ini awalnya juga dari cuci tangan. Yang terakhir, ini yang pasti kita buat mencegah perpindahan antar. Yang selanjutnya, apa kita harus cuci tangan? Bapak-bapak ibu ada yang tahu apa kita harus cuci tangan? Saat mau mandikan minum apa itu? Untuk lebih jelasnya, sebelum dan sesudah dari rumah sakit. Yang kedua, sebelum dan sesudah minum pasien. Yang ketiga, setelah kesembuhan dan menangani masalah pasien. Yang keempat, setelah dari kamar mandi. Yang kelima, sebelum dan sesudah makan. Tak berani. Yang keenam, setelah memakai benda umum, uang dengan pintu, meja dan lain-lain. Yang ketujuh, setelah bersilakan batuk. Yang kedelapan, setelah menyentuh. Ini kenapa
sebelum dan sesudah kita harus cuci tangan, karena semua aktivitas kita, semua kegiatan kita aktifnya pakai tangan. Kiri kanan kita gunakan semua. Jadi kita lebih banyak geraknya pakai tangan. Jadi itu kenapa kita harus cuci tangan. Ini buat tugas kesehatan. Juga ini ada 5 momen yang harus kita terapkan setiap hari setiap waktu. Yang pertama sebelum menghubungi pasien. Yang kedua sebelum menggunakan aseptik atau steril. Yang ketiga setelah menggunakan alat steril untuk pasien. Keempat setelah untuk pasien. Kelima setelah bersentuhan dengan pasien. Nah ini semua ada hubungannya. Untuk pasien aman dari penyakit yang disebabkan oleh petugas kesehatan. Nah, petugas kesehatan dan pasien juga aman dari segala risiko terpapar virus. Selanjutnya ini ada jenis cuci tangan. Bapak Ibu, ada yang tahu berapa cara cuci tangan? Bisa disebutkan? Ada Ibu? Cuci tangan ada 2 macam. Dengan air mengalir, pakai sabun, kemudian kita pakai cairan antiseptik. Kita biasakan sebelumnya apa? Kalau yang pakai air mineral ini kita durasi waktunya 40 sampai 60 detik, kurang lebih seperti itu. Pakai air mineral sama sabun. Yang pakai air antiseptik itu 20 sampai 30 detik. Pakai yang ini apa? Kapan cuci tangan pakai air mineral? Saat kita merasa atau seperti bagaimana kita pastinya sudah tahu ya, cuci tangan itu seperti apa, kita harus cuci tangan seadanya. Ini ada yang benar-benar sesuai dengan standar, yaitu yang pertama pasti kita pakai air bersih, jangan pakai air metro. Yang kedua pakai air mengalir. Kalau misalnya pakai air yang hitam di mangkok, kita pakai ganti-gantian percuma. Rumahnya nempel di situ, jadi harus pakai air yang mengalir. Yang ketiga pakai sabun cair. Lebih baik pakai sabun cuci tangan. Yang keempat ini bisa pakai cara cuci tangan menurut standar dunia. Ini adalah mata cuci tangan. Yang pertama pakai sabun, kemudian yang pertama gosokkan kedua telapak tangan. Yang kedua gosok tangan secara bergantian. Yang ketiga silakan dan gosok sela-sela jari. Yang keempat gosokkan ujung jari dengan posisi saling mencuci. Yang kelima gosok dan juga dua ujung jari secara bergantian. Yang keenam jari tangan meluncur, gosok memutar dan melakukan sekali. Ini nanti kita praktekkan. Nanti Bapak Ibu bisa ikuti kami buat ini di tangan. Ini juga penting karena kita tidak tahu kita batuk, kita bawa virus buat siapa aja, nanti menyebar ke udara. Kita batuknya kalau ada masker, pakai masker. Kemudian yang kedua dari mulut dan hidung dengan atas bagian bawah seperti bawahnya tadi. Yang ketiga mulut dan hidung yang tisu, dan jangan lupa tisunya dibuang ke tempat sampah. Yang keempat tadi ujung-ujungnya harus cuci tangan lagi. Dari Bapak Ibu yang materi
Ya ada ya. Baik Bu, kalau begitu kita langsung praktek aja ya Bu. Cuci tangan ketika ada mau baju. Bapak-bapak ibu bisa dilihat ya, ada baik. Pertama kita ambil ini pakai antis ya, antis atau pakai alkohol. Jadi yang pertama kita gosok dua telapak tangan, setelah terus lagi ya, tiga, terus gerakan mengunci, kayak gini, dua, tiga, terus gerakan seperti ini. Kemudian kita akan sampaikan dengan cara yang kita lakukan yang pertama, pakai masker. Semuanya pakai masker. Ini kalau pakai masker atau misalnya timbul batuk di maskernya, nah yang pakai masker. Oke. Kalau habis bersin batuk, berarti karena dia batuk ya. Kemudian yang kedua, tutup mulut dan hidung. Seperti ini ya Pak. Iya. Jadi kalau masuk Pak Susu, ini sikalanya. Yang ketiga pakai tisu, Kalau ada tisu langsung pakai tisu aja. Kemudian buang ya di tempat sampah. Yang keempat, kita wajib cuci tangan. Habis itu lalu cuci tangan seperti tadi ada bisa pakai air mengalir, pakai antis atau alkohol. Bu, Iya, baik Pak. Oke, kita ada. durasi ya Kak? Iya. Kalau pakai air mengalir kita 40 sampai 60 detik. Kalau yang pakai habis pakai alkohol 20 hanya yang 30 detik aja. Ada yang ditambahkan lagi Bapak atau Ibu?
Terus selanjutnya Ya, terima kasih namanya Ibu siapa? Oh, yang masih banyak Ibu. Ada tak lagi yang bisa tadi punya nggak ada yang salah. Dengan Bapak siapa? Baik, terima kasih Bapak.
Oke, baik, Bapak-Bapak Ibu, terima kasih. Tadi kita sudah mempelajari ya. Untuk yang paling personal mendekati. Oke, untuk ibu siapa namanya? Siapa? Sabania. Oke. Sabania bisa dapat door prize dari kita. Mana door prize kita? Oke, pertanyaan terakhir. Oke, tanggal 1 ya. Ketika batuk. Nah, ayo siapa yang bisa? Kita batuk, benar. Aku baik penonton, aku nak syuting pada Oh iya. Dapat door prize loh, bapak-bapak ini. Saat sadeknya, stop tuan. Yang tadi. Mana lagi? Perhatikan bajunya dan Sudah, sekali semuanya. Kalau tuan sadeknya. siapa? Berkenan. Yang ketiga, menggunakan tisu. Oke. Terima kasih Ibu. Sebentar, Ibu dapat door prize yang sudah diberi. Terima kasih Ibu. Bisa duduk lagi. Duduk lagi. Belakang kita. Baik, terima kasih Bapak-Bapak Ibu-Ibu atas waktu yang sudah diluangkan. Ini tadi pemaparan dari Esther bisa diterima ya tentang cuci tangan atau etika batuk. Ini bisa dilakukan untuk peragakan di rumah, dimanapun pokoknya. Untuk anak-anaknya juga harus diajarin cara cuci tangan yang benar ya Bu. Karena selama ini cuci tangan pasti cuman saya lihat nggak pakai sabun, cuci tangan pakai air aja. Nah itu nggak ada fungsinya, harus pakai sabun. Apalagi dengan cara seperti ini kualitasnya pasti akan hilang. Kalau dengan cuci tangan nggak pakai sabun, pakai air aja